Horas bangsa Batak. Nggak tahu, nggak harus kuliah. Tapi kalau kalian mau dengar dan tonton video ini sampai habis, berarti ada penambahan pengetahuan seputar adat Batak. Kita angkat tema Marpudun Saut atau Marhata Sinamot, jembatan emas menuju terlaksananya pesta unjuk pernikahan Batak. Kenapa disebut jembatan emas? Karena apa yang menjadi pembicaraan, apa yang menjadi keputusan di Tiki Marpudus Saut dohot di Tiki Marhata Sinamot, songon istilah na asing, sianido gabe ojahan dinalaho patupahon adat pesta ujuk pernikahan halak Batak. Alaniaha na perjolo disido dihatai goarne sinamot. Rabu pinuhu do manang si tobol alap jual do manang taruh jual disima dapot ditiki na Marpudus Saut dohot bilangan ni sinamot pe disido dihatai jala disipulhon nagabe si ulahonoton di pesta ujuk. Sedia bilangan sinamoti, sedia bohini sinamot cipasahaton ni paranak tu perburu manang tu hula-hula di sitiki Marhata Sinamot ma di pasahat songon patujulo ni sinamot ni parumainna. Jala dak pola margajang-gajang besonari molo makarai tarsingot tu godang ni sinamot. Lau sisima nahibul, disima hodana, disima holena, lau sisima masna do akapera do lan asing. Dibahem mai molo taruh jual Rabu pinuhu. Jala molo alap jual si tobol manang gabe parburu ma nagabe mangalamani ulaon pesta pamasu-masuon dohot pesta ujuk adat Batak. Alanido didokon gabe jembatan mas lasisido tong dihatai bilangan ni ulos sasitongna anggo ulos na masituhu pitu do bilangan na ulos pasamot, ulos hela, pamarai, simanggokon, siutiapang, tuibotona, dohotodoan. Alai adong do hatana tua-tua nama dok, ay godang do, ay laut, dos niroha si baina saut. Boi do gabe 10 sada, 10 tolu, manang 10 pitu, jala olodo gabe paranak mandabai bonangna asal masih kop ulos na jinalo na sida tu halahi na marhamaranggi manang nabariwoto suhut paranak. Alanido asa gabe dapot songon hatana tua-tua aik godang aik laut dos niroha si bena saut. Najucut disontab babilangan na di ibotona do ditodoan. Apalagi molo mangulu dope opung suhut, opung nihela. Khusus maun ipasahat hula-hula songon surung-surung ni opung suhut majalo ulos sian hula-hula ni pahopuna. Jala disido dihatai tong parjuhut na manang buan na manang perjabaron
lau si patupa ni paranak. Jala di sidotong di patupa. Dihatai akapanadayon suya pangnaopat dohot paket song istilah saunari. Bakona me asa mempersingkat waktu molo hasuton perburu manggora 30 hali satu nama tu hula-hula si jalo patulang songone sebalikna tarsingot tu paket lau si pasaton ni paranak songon paket panadayon satu nama tu hula-hula ni parburu manang si jalo patulang jala AHP nai hatai di tiki marpudus saut la sisima di pesta ujuk ma di ulahu salutna tarsingot tu aka na asing songon titi marakup nong jejot diulah di tanah perserahan semanggohi ma perburu tarsingot tu bilangan ni lau si pasaton ni paranak songon titi marakup tu tulang ni paranak songon ditong nang di pingga panukunan sirabe manis ingot-ingot dohot tolopolop dihatai medisi jala jot-jot nunga di patupa dua sada artinya dua masian paranak sadama sian parburu molo dihatai dua sada lasisido dihatai perjuhutna jala molo perjabaran di pesta ujuk somalna jabar niadopan namangihut laos disido di patupa ulau sadari alani partikian dohot kesepakatan mai songoni wana boyu patolah sami songon ahado narikot lau si patupao di pesta ujuk sudedo dihatai di marpudus saut manang marhata sinamot horasma anggiat taba perbinotoan jala molobui akadongan asa taba perbinotoan ni akadongan nasing molo berguna don jala bermanfaat tu hamu sipak kamu jala serhamu tu akadongan tak asa edukasi adat Batak menuju Museum Digital Batak semakin bersemangat hami pe madok muleate tu hamu horas ma dihita salutna horas ma bangsa Batak, horas ma pangarato Batak, horas manang diaspora Batak. Terlumobi di hama kadongat tubuh nami, hula-hula nami tulang nami salutna nadong di Bonapa Sogit. Horas to di Madingin, Pirmton di Matugu.